Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman sobat top YouTube channel ID. Kali ini saya akan buat video yaitu unboxing paket dari Shopee, dan kita memasang yaitu RAM, yaitu upgrade RAM pada laptop Toshiba ya teman-teman. Nah, ini dia, kita bisa lihat penjualnya ini sangat bagus sekali. Dia menggunakan double wrap ya, sampai berdouble-double ini demi kenyamanan dan keamanan barang ini teman-teman. Jadi ini memori atau RAM awalnya dari 2 giga, dan yang dipesan online ini adalah 4 giga teman-teman. Seperti ini. Nah, wujudnya seperti ini. Ini bermerek Samsung ya teman-teman, dan masih tersegel. Ini masih segelannya masih perawan ya teman-teman. Kita akan buka. Nah, ini sekarang teman-teman kita akan memasang ya. Ini pas ya teman-teman. Tentunya teman-teman harus membuka koper atau penutup dari RAM ini. Kemudian kita buka RAM pertamanya. Ini kita bisa lihat teman-teman, yang sebelumnya itu RAM yang pertama atau yang ikut di laptop ini kita upgrade menjadi 4 GB teman-teman. Nah, kita pasang. Tentunya teman-teman harus mendorong dengan kuat, masuk ya, pastikan pas. Kita bisa lihat ada lubang di situ di bagian memori atau RAM. Paskan pada tonjolan yang ada di sana teman-teman. Kita bisa lihat. Nah, didorong dan ditekan. Pastikan sudah rapat ya teman-teman. Nah, setelah itu kita pasang casingnya. Ini cuma menggunakan satu baut kalau tidak salah teman-teman. Semuanya menggunakan sistem pengancing. Ini termasuk Toshiba yang jadul ya, atau masih tebal. Nah, ini tinggal kita tekan-tekan di pinggirannya ya teman-teman. Nah, ini dia bautnya. Kita kencangkan dan pastikan semuanya rapat. Setelah itu pasang baterainya. Tentunya teman-teman untuk memasang atau membuka koper atau membuka sebuah laptop harus mencabut baterainya teman-teman ya, untuk menghindari korsleting. Nah, sekarang kita akan menguji coba apakah benar kapasitasnya 4 GB. Ini C640 ya. Nah, kita nyalakan.
Nah, seperti ini speednya ya. Ini lumayan. Nah, sangat kencang sekali teman-teman. Jadi RAM ini sangat berpengaruh untuk speed. Ini masih dual core kalau tidak salah teman-teman. Dual core Pentium. Nah, kita akan mengecek by system ya, dengan DXDiag. Untuk membuka menu ini kita tinggal menekan tombol Windows dan R. Nah, seperti ini teman-teman. Akan muncul layar seperti ini. Nah, kita bisa lihat di sini. Teman-teman, kita bisa lihat di sini informasi sistem ya. Ini menggunakan Windows 10 Pro ya. Nah, kita bisa lihat di bawah memorinya atau RAM-nya sudah 4 GB teman-teman. Oke, thank you ya. Semoga video ini bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.